COVID-19 na kisopen somindaradang lakni sosetum apran kidamnang. Kaum Togbi Farming Society pen rong radapan kirap kapajir. Kisodera also apia poatum Karbi Anglong Autonomous Council CEM apan kirap kacuhang. Karong bini Karbi Anglong Live Prime Time berta lompen liberta thanmang phi sami Julie BP nonarjik tha bertang tonpen. Pirthia dangalong kapati hunut corona avora kiso arnivang suri sosia phai nangkebat ajok pirthia dangalong hangjo hanghaisi pirthe tihunutlo. Lason si bhara raderalong det pi ingkir klaka phita arnivang suri keso kilonga phai nangbar bomlang. Pirthia dang kidona deralong COVID-19 na kiso kachepa jok jephan ason abidi klemponlo. Lapu anake thekire ki ongang bong penta COVID-19 na vor kapa bir jephan somindar adang do anake thekire tumta abidi juderan pinlo. Bangso jok adetina longta insam demason si thekpon longlo. Lapu anasai dengpon det pena phita kisua phai gijumchi karisi arnivangsi nangbar bom asonsi thekpon long bomlo. COVID-19 na kiso kang dang bompen pirthia dangalong lakthom kebra plira suri plikebra isira pharotroxira trokebra troxi an plengtanglo lasong bompen lak kebra suri troxi kebra troxira pharoner kebra phokebra nerkep atum kisopen niponlo lapen laknira suri plikebra kethomra pharosir kebra inkora hini atum corona kisopen aprandam tanglo. Lapung bharara dera long setami lockdown biponlo seta arnivang corona keso kilonga phai suri sose nangkebar bomajok non an bang suri thom kebra sir kebra bang pharo sir kebra trokner kep an keso kilonga phai plengtanglo laso ang bongpen bang suri kebra pharo trogra thom kebra ke thom atum keso mi ponlo lapen bang suri isira pharo ke thomra inut atum keso pen aprandam nanglo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Live kilang rarapan isi breaking news. 3.0 lockdown along arnikang sampor phai trokpen ada por phai trokan Assam Sarkar pen curfew kapangda. Curfew apora hut tongsekot agari pena parke kato kabeta ingkir ponet po. Non phai arjututha 3.0 lockdown along arnikang sampor phai trokpen ada por phai trokan Assam Sarkar pen curfew kapangda. Curfew apor hut tongsekot agari pena parke kato kabeta ingkir ponet po. Det piadang kangkir klinga por hut kecholong leara rapan asap sovet le kirap dunlong anta ningkarong lapen ningkang samdo. Lason mathapen kam tokbi farming society a hinpen kechomo vedet ararapan asap vet seta kirapa jirda. Kedamtang aruni phai hini arni anikang sampor phai phomalom kam tokbi farming society a hinpen padir biponsi phongbiri kam tokbi arong asar rongkhon tokbi hempen kaduredet hemtuna tumaphan kirapa jirda. COVID-19 na keso ki plubajok bangso keso ke khangja phanpura det pi angkang kangkir ke pharni kapabat pon bomajok kadure det ahem tun lapen jopadap chongdat chotulo chot pen kachapang reng ahem tun atum kicho kijun pen chenglok asona kisung chechak nanglo lasona hut munit hijan cherap seroinang ji pu matha ponsi kam tokbi farming society klembang phu mate KAAC chairman barim Vidya Singh tokbi rong asar rongkhon tokbi Samson tokbi lapen harsing terangatu bangpli chelangsi ningkeme pen methang rong araraphan sang phuroye the ingti sabon kechoa jang thulapen max mate nukan kachi debaden kerona sai dengpong Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Abarim Vidya Singh Tokbe hinpen Corona avor pen kachapa jok jiaphan kedo ke thak kachele nang jila pen kangkir ke phapon along kroidun paminang ji po alam phutha thanpon Ining alo kuchi sik nang jila halo laswa bemar vir vitik ke ilitung ke lason si ciri ponbom nang pula non mas ta non nang ron ponbom lo ron akejo nang tumhan ron lo labang dor karpik atheke la inghuang uyelong pensi swat ke so ke chi un in lain lo ino kan imek la pente ingho la chibang nai
masila nang tum la so bangke nohok le dam tame la bangke tengniri sonsi sorkar lapen kapaprang muchor atum rong arara phan mathasi kerap kapajo thek pon bom apot kam tok bia rong arara tum ningkang sam chepaklang si kachuru pajur pon dokmoka pen semsing ingti karbeng long live Mongol Sing Timung pen kache rong pipia sopo angring timung arta ningkanisi also blood cancer akiso kacholong lok pen Guwahati Medical College Hospital along chiklojon tro kiso kachelang dama porahut tangka maha kadure par pikajok sai jokje pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang along kerap kachohang Langpher constituency habar arlo phonglok pet kasen kro rong mekar Mongol Sing Timung pen kachirong pipia sopo angring timung arta ningkani sia also blood cancer ki soka cholong logajo kedamtang phaikunia chiklopen Guwahati Medical College and Hospital along kisu kachilang dam japhan cheponlo Mongol Sing Timung pen kachirong pipia sopo angring timung aphan labangso akeso pen pajok vekji pumathasi chiklojon trokan Guwahati GMCH along se chilang kon bomlo Medical arona teng pen kisu kachelang nanjia por ki hoda teng GMCH pen angring timung aphan pini penap angbong nang pajok upu doktor atum apia po aphan pachini pontanglo bonta alang litum kisu boma por hut kido ke thak pen chenglok kichu gijun anta tangka kaduri par pigajok akesung dukoklo halpu GMCH pen nang pajok lo pusitami non Guwahati pen hem kachedam ijia phan anta tangka noya ki er avidet pusi angring apia potum Karbiang long life asa hemalong birta nang pale Guwahati Medical si keso chelango ke bon pen na jone lockdown pen na jone ke chu lok le ijung long le kasik sa som si du kolo lakwan ke patient inut phansi an pichori lasi police sum nai pipi anji kechu anun lo nili bangke lasi nilida Guwahati Medical College along cheklu jon troxi lo kiso chelang loksi lasi CM sarpan kachuning ri alam thege lapurlo non nili tumhan suti na pilo pulote kosonoma pusi kama thalo lo nili tumge ke damia phanta paisa tare pen kasik sak tar duchat lo Lasi alang litum Guwahati pen volong komaji phonglok pet an kachedam jia phan prabjin pen akherap nang pajirik tha puta angring apo Mongol Sing Timung ahin pen KAAC CEM tuliram rong hanga phan chuningri padupon News report Rosan Hansei Karbiang long live COVID-19 na kiso pen ajok det piadang kangkir klak aporahut sorkar pen kidukilak arada tuma phan suri isi atangka kerona longta rachari ali pinchong pon det pusi WKA DCC amai phu sarthe kramsa akobi pon Sorkar pen non arua chiklo farman kironji National Food Security Act asang APL BPL lapen card kabya tum mate kidu kiplang plak plepin pensi kiron pachetang nangpo setame BPL lapen APL atuma phan ke aprang pen kachilong bo mateng pensi piponangji pusi aru ni phai ke thomarni kheruni Mondol Congress Committee asa hemalong pherangkia mai kangnia hut West Karbi Anglong District Congress amai phu sarthe kramsa pen ningje Kedamtang apor ahun rara tumaphan NFSA asang kirona longta kichok dam de du pu kramsa asang ho pherangke amayalong ningkang samse alam chepaklangsi suri CC atangka kirona longta ratchari ali kachoen puta kramsa asang ho akoi piponsi non rat kisong apor ahun lapuson ratchari ali choen ponbom pulote Congress asong penke chekrodun thekthi lapen rara farman Congress arjab thibji pusi kramsa asang ho pen ningje News Desk report Karbiang long live Pini prime tama birta ke lapon se kang tonik lo dome thak me kurwang tho